Hi guys, welcome back to my channel. Ma'am ngasi di nga thongba gi recipe ma'am da share tawjarake. Yamna chamna yumda dum hojik leiba machal khara hapaga nga thongba gi recipe share tawjarake. Ma'am sina karon ne aduga tilhau sok tawnabagi thaibong maru leire. Thaibong maru se ma'am hapaga hinyang chamme khole na su khanna basu yawri ko. Adusu thaibong maru se hapaga su yam hauna kamain thongba ya ge habdo ma'am ujarake. Alu ga tawraga alu khamen sembi tawraga aduga ahan bada mayam alu se nga thongbagi chaw chawna su soi aduga sumaina pik na oina ngasi di soiraga thongani pik na soiraga matam su yam kuina changde gas su yam hinge aduga matam su yam hinge aduduna ngasi di khara pik na tawraga tawraga thongani ado hojikse ahan bada thaw khara hapani aduga nga ngawringai da ko ai alu ga adegi masal singje hana ngawrani mayam ngasi gi nga thongba sidi mayam kaigumba market tagi nga yawrektringai da kaigumba hinjang se hana thongdokaga thamaga kamaina laina jangna thongba jage haibado adugi recipe ne mayam hojikse ahan bada asmaina hapchan baloiraga yanganga thunga khara hapani aduga yanganga thunga hapaga sise 70-80% adum munnaba ngawrani maise medium tawraga minute tranga kunmuk asmana khumjallaga amomuksu makum hangdoani aduga ngawrani akhoi amomuksu mayam market agi nga porak pathengbada aduga chak thengjalak kasu yawedana mayam adu kamaina adumai tawbudo kamaina thongadagi haibado mayam aise sumaina marakta kaigumba thengjala adi sumaina tawraga thonge ahanbada henjang sengau tho thamani amullabani na horen adum nga se fry tawba loiraga sum hapchan ba yare dana adudugi aduna hojik se nga su loina fry tawba loire yenganga thumga hapaga nga se phajana loina fry tawthokpa loire aduga hojik se chanam manau humari ka hape aduga tilhau amakhak tawraga sumaina sok tawre yamna laina adu mayam sidesida kaigumba hing hapninga su hing hapio aidi hingi mahutta paspuron oina hapchare hingi mahutta aidi sumaina paspuron hapase am pamjei ado paspuron se khangdaba su mayam yawri ko lana hai kholena paspuron haibene tilhau kai kakse machu khara onchalaga khamen chemi hape khamen chemi se khatang patharakpaga hojik se alu ngasai gi alu degi karon ki kangora thambada adu singdo loina hapchalani yengang tablespoon ama jira tablespoon ama aduga morok se namgadaba changda yengaga tablespoon ama hapchare adu sinse hapa loiraga sum ising asaba happe ko ising asaba hapasena dum haibadune ising asaba hapaga jangna su sogole aduga jangna su dum mulle adu house am haure aduduna sumain tawraga ising asaba hapa loiraga sum nga hapchale nga hapa loiraga hojikse soholani thum hapaga namgado changda thum hapkhrani aduduga soholani loire mayam hojikse minute nga mo phajana soholani makhom khumjallaga high flame da aduga loire marakta sumaina sohonba loiraga alu se mule haiba pura mulle haiba matamduga alu khara ta khairak hapani aduga thangdaram daida sumaina kasuri methi se khara saisalani kasuri methi sena amanam yam nusiraga yam hawhalle adudo sumaina yamna simple oina thengba matamda kamaina nga se laina sumain thongba yage haibado mayam do chare mayam ina khara khangjabado chabane mayam su sumaina dum thonga charamgani ado amuktanga ina sumaina thongjaba sumaina amukanga thonga chabiyo thaibong maru ka hapaga thaibong maru hapasu alu adegi khamen sembi tangna traso topa machal adum hapaga nga se adum hauna thongba ya ado mayam sumaina ngasigi se sumain thongjare aduga mayam agi video se pambiragadi like share subscribe comment tobiramu aduga mathangda kai ke anoba recipe tawjaroga haibado comment habiramu. Thank you for watching.